hin ko loi ta. Ha? Apa hin ko. Ka hal li deu tam ha. Thi nom nei a tun ka ka than. Khun ho Jesu mina se. Awa Jesu mina ka hal tan. Jesu mina ka hal tan. Ai, Jesu mina kan man ta chu. Lhagao bu na, thilha nei a mi na su, tuna Jesu mina na kipan ta. Beta, beta, beta. Hallelujah, hallelujah. Jesu, Jesu. Lai la, halo te, lai la, mai la. Bil la, halo te. Sa ha, ai. Nom dam chu chu. Chu chu, Pathen thanei lai chu. Na ama hi pi na lo gun ham sei te. Na tha gun. Hoilai na kichom ha sa gun. In chunga. As. Ipi jeh a na tha gun ham sei te. Ipi jeh a mi na tha gun ham sei ta. Asi sei ta. Chalo la ta. Ipi jeh a, ipi jeh a. Nang ipi nei a. Thilha nei na. Hoilai thilha ong. Gamla ama hoi a na mu dan ham. Anung nan jui. Ipi dia anung na jui ham. Na tha nom. Ipi suhset nom. Ipi na ma na tha gun ham. Sei la ta. Ipi jeh a. Ipi jeh a, ipi jeh a. Ipi suhset na na tha gun ham sei ta. Ha? Ipi na ma na tha gun ham o. Sei la ta. Na ka ke ta cha ka li ta cha. Ka ha li ta. Na sei ta. Bil jong ha lo te, bil jong. Na sei ta. Sei ta. Ipi jeh a na tha gun ham. Ha? Na umna uva thing khat a tu. Na umna uva thing a tu chu kon na ho umna he ti he nom. Ha? Thing chu na ho sem nei sa ha. Koi sem ha. Ha? Na thil ma u chu diam di lou. Di ta lou pi. Na ho jong ka hal li dan deu ka ma. Ka hal tong deu ka ma. Ha? Ai lo si he. Ha? Beta, beta, chicho. Beta, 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 hey, ha. Hallelujah. Chicho, chicho, na mo. Chicho, ka hal li dan deu ta. toh hi ka lo diu tam chu. Nan bol kit ding ham? Thing a sah ne ti. Hallelujah. Nanga dam, nanga lou dam, Satan. Vela nan tohkha kit ham, ha? Che, na kah li di ta, che, che, che. Nanga dam, nanga lou di. Ha? Ita. Nan bol kit le ka lo diu ta. Na kingaidam lou di ta, che ne na. Na Jesu mina na kimana. Jesu mina thu kan. Jesu mina na kah mina na kihal, che ne na. Nanga di. A vela nan tohkha ta lou di, che ne na. Thila ne, thila ne. Nang kit le, ngaidam na chan lou di ta, che ne na. Che tahsa na suhpha thei ta lou di. Tahsa lhagao hi Pathen a che. Ne na. Na pon nom tam? Ai, pia na pot dem se ta. Ha? Akam a kona nang pot doh de na. Se ta. Thol doh ta. Se ta, se ta, na kiti ta, kithol doh na langa na pia na pot de. Lalam. Nan pe di, nan pe di. Thami ta. Kei po ka chapa pa ni. Police pa ni. First Corinth bung 2, chang 9, 10, 11. Mitmu khah lou, ngajah khah lou, mihem lunga lut kha lou, Pathen in angailu ho dinga agot chengse chu dingin, hiche chihna thutuh ho chu ahi. Som ahivangin, Pathen in eiho henga Lhagao in aphongdoh tai. Hiche in itile Lhagao in ima jouse ho dia, aphongdoh se ahi. Amen. Nazareth Jesu min. Zakai chunga lou. Panpina in. Amen. Jesu min. Amen. Iti hang sa. Mai na, mai na. Tahsan kachang khompi ho, insung mite, kadamlona, kathakuina, kakeng ania, kakeng ania kamanchah thei lou. Pisa jong kakisum len kah in, kakoi le thei tapon, atamang kangaicha e, keima lampi. Na min hin sei lou ka taopi ding na chi ding ka. Na min chu ipi tai. Na min chu ipi tai. Na min si mo tao na mang tai. Jesu. Sa na min si. Jesu thisan in kan sel. Nagaland a um kachapa Lamkulun, kachapa naosen natna, ahat bang ICU a um tao na sa. Jesu min. In the name of Jesus. Na thisan in kan sel. Pathen nangin chacha mang hen. Pathen nangin na hung sem chacha mang hen. Naosen, naosen, ka boy. Ka boy. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Iti ham le? Nop na na. Hello. Adam lou nau, alou nau, ang pang ni Pakai, keiho jouse ni nangman dam pen sen ti in lang. Tamsa na nei lou um, ai lou le na kol boi, anan thajung na na, kei ku cha na na jouse jong. Jouse jong dam na ngai sa na tao ho na ngai sa ti in lang. Pakai exam ding te ho jong lo ding na nei ding ding na ka taopi e. Amai sa jong mai sa na sa ti in sa ti in. Na jate thu le tao nei sa ti in sa ti pa sa sei tu na tu. Na sa ti sa sa na ko ta ti. Tuni nikho, nikho le, Pa Lolom GMFDI, abana ani na sa ding, Nu Baba, ama hin tin, athumna hin, Ngap Neinu, amaho tuni amasa, first, amaho tuni amasa pen tin, amaho sa, amaho ni chai chai, Ngap Kin ti, Nu Kin ti, Ong Ide, sa ina bin, amasa pen Pa Lolom, GMFDI, amaho hin tin, aban le, Nu Baba, athumna, Ngap Neinu, amaho tuni sa chu, ato masa te. Nadam lou e, chi ja chu e, phet ma he. Ulun. Ulun. Thangboi umlou chu na. Na koi dam. Masang tabang phat phadamna hinkho mantam tah eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Aban teng le chanvang pha, themlou tah hijongleng lamkai kona ngansea kona jin lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei, Pathen vahchoi la. Thim in lei atum lai in vanvah in lei ahin sal ti chu hin sei. Thim in lei atom lai in, van va in lei a in sa, van mi hon la ngai ta in, sam leng hen tin a sa ve. Chungnung pen a Pathen chu, loupi tah in um jing hen, lei chunga mihem lah a cham leng hen tin a sa ve. Hon bang va loupi sil in, Bethlehem khopang lam a, Handampu hung peng a chu, limna la tha a sa ve. Chungnung pen a Pathen chu, loupi tah in um jing hen, lei chunga mihem lah a cham leng hen tin a sa ve. Van mi ho kinung hei a, thangvah sang a lhun nung un, kelngoi ching ho lunghel in, Bethlehem bang hi ma um. Chungnung pen a Pathen chu, loupi tah in um jing hen, lei chunga mihem lah a cham leng hen tin a sa ve. Eiho jong van mite ho, kelngoi chingte ho banga, lei a cham leng hen tia, nei sah khompi lou diu ham. Chungnung pen a Pathen chu, loupi tah in um jing hen, lei chunga mihem lah a cham leng hen tin a sa ve. Pathen in ibonchauva ding phatthei boh peh tau. Pathen vahchoina dingin sah ching i um ponte ti la chun sang kate. Akhang akhang a hung hing jing, Pathen thu hing tah chu ahi. Akhang akhang a hung hing jing, Pathen thu hing tah chu ahi. Sahchim ni um ponte, avahchaina uvin, seichim ni um ponte, ahuhhingna thupha. Sahchim pong kati kin, avahchaina lange. Seichim pong kati kin, ahuhhingna thupha. Vannoi thusim gei gei jal in um jongle, Jesu thusim banga ngei ding dang umlou. Tonsot lam ngei hilchen ding dang aumpoi. Jesu thu bou hinna le sochatna ahi. Atonsot tonsotna hing jing Pathen ahi. Akhang akhang a hung hing jing, Pathen thu hing tah chu ahi. Akhang akhang a hung hing jing, Pathen thu hing tah chu ahi. Sahchim ni um ponte, avahchaina uvin, seichim ni um ponte, ahuhhingna thupha. Sahchim pong kati kin, avahchaina lange. Seichim pong kati kin, ahuhhingna thupha. Kipa umin, Pa Lolo Mapun, Nu Vava chu kit le nungah ngei nua kona Pathen vahchoina ngei tah ngailhah uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Abana lasa dingin nungah Thempi hung kigong in lang, aban le Nu Ching le aloinu nangni jong ready sa nom dingin kihesoh uvin, chukit le temna khat avel vel a bang chu isei sao ahin, lasa ding hon la isah, lasa ding a ikhat teng le khat asah chai masang a khun, ahithei le track hon nakisuhtoh masang tin, asah chai chai le iche pau hi phat le kahin sang jin, che avel vel a kisei jing ahi jeh chun, che nakihethem utin, lasa ding hon khat nasah chai masang a i track ho hi ina kipelut uva ready sa nom diu ti chu akhatna ahin tin, chukit le anina a la lasa ding ho, numei ho, adeh a numei ho tiu tin, la isah ding teng ule pon ve, kive teitei ute ti hi avel a kahin ti. Adang chu le adang hita in, stage langa masang a idindoh teng ule hin, ka puma numei in la asah chu ahoi poi, tia chu lamkai lama kona temna hi, mipi noi dei soh kei diu katahsan in, tia chu lasa ding phat phat chun pon ve in kive teitei diu. Ahi chu kigongsa ahi jeh a chu na, ihet soh kei diu ahi jeh a chu, pon ve in kive soh kei diu ti chu, tepna kahin nei in tin tuin, Pathen vahchoi lasa dingin nungah Thempi nakou tin, chuphat le Nu Ching le aloinu, amani jong ready sa um pei pei ding kihesoh uve. Tuin nungah Thempi ama phat napeh ute. Pathen vahchoina, Zethau tia chu kahin sa. Amasan kha kiti uva, lamkai te ho chunga kipa thu kahin seiyin, keini jong tunin Pathen vahchoina na kahin sah man u jeh in le, chomcha khat cross kahin sei in. Thil umdan kidang ta, kha chi dan kikhel ta. Vannoi thilsoh ho hi, i Bible in asei bangin, i Jesu kom jon loi te ti chu. Neokhat kahin seidoh in lang, i pao, Zo pao a chu kahin sah hon ding ahi. I umnau khovel gimneina in dim jou tan. Pathen vahchoi la ngeitah isah piu, nungah Thempi le aboipa ahin, chukit le Nu Ching le aboinu amaho jal in Pathen thangvah nei piuvin. Phat abana chal hitin, tua hi taona lamkai ding pa phat hung hi tai in, chea hin maicham taona ngeicha hung lut kit in chi khatvei hin sim ding katin chi, taona la ding pa in jong phat a phat dungjuia manin kheitu ding tai intin. Akhatna hin, Nu Lamhoichong jinga nao nei dia operation kibol ding, damsel a abol chai hitheina dia nu in maicham ahin sempeh akhatna ahin, anina, Nu Hatkhoning Tuibong, GMFDI dia insung mite neihin taopi uvo, kaha dammo vale, tin chi, tin hi jong phat le, na taona lamkai te pa in, hin jao thasah ding tai intin, tuin Pathen phattheiboh chang Pu Minpa Thanglal, ama phat a ding kou tin, chukit le phat achai chan jong, ama in kei gel ding talou hin la ding kin ti me. Hallelujah. Amen. Pathen in eingailu behseh e. Eingailutna hi ijah khel uvin aum tai. Tunin ken jong Pathen ngailutna o le Pathen ikounau o hi khatvei beh seilou ding kanom poi. Hijeh chun phat kahin kithum ahin, eihouvin ala phat kipe talou. Pathen jal in tulha thabul chu kipe. Ahivang chu eihouvin sunga chu chulai thu kisei lou ding ti. Pathen loupina ho, Pathen in kachunga lhunsah ho kasei. Pathen chulai a eivil nauva khohsah pen, lhagao mangthai, lhagao a ipengthah diu thu ho kana sei. Pathen in eidinpi in, tunin chulai mun a jong Pathen eingailut nau ho hi kasei nom jeh a phat kahin thum ahin, tunin Pathen in chulai mun a hi angehpi pen chu ama koma taona iman diu, chule ama ivahchoi diu hi Pathen angehpi pen ahi. Tuni Pathen vahchoi la jong velmi tah in asah diu. Pathen ilhenpiu la chu ipi pi ta? O loupi pen, chigenthei, chigenthei lungdonna gam ahin. Tijou phat le khatvei taona ina nei diu. Taona iman chai phat le chu ina sah khom diu ahin. Taona hi thumvei tah ina nei diu ahi. Pathen in taovin, chule ama ivahchoi uvin ati in, ichung uva itaonau le Pathen ivahchoi nau hi Pathen alunglhai mama jengin, ahung sih le ichung uva lunglhaina eiphonpeh jing uvin, eingailu pen u hingjing Pathen avel a thangvahna kahin pen. Taona tua conductor pan ahin phondoh teni jong chu ina het diu ahin, hiche chung chuna tunin taona ina het diu, tua itaona diu kahin phondoh ding ahi. Tuni chana Pathen vilna, Pathen mapuina, Pathen venbitna ichan jing ho, Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Chule Pathen in akhohsah pen lhagao mangthai. Tunin inam sung uva lhagao mangthai ijat nam ta. Na insunga, chule na khosung na veng sunga, na khosung na veng sunga kon chun igam sung, inam pumpiu hin gel leu chun, bazar sung ve uvin lang, na lung uva gel leu chun, ijat nam tadem, inam sunga lhagao mangthai. Pathen in eikounau chun eitahsan soh kei uvin lang, kakom hin vel uvin, chutile nabonchauva khatcha kidalha louva, kagam a nahung lhun theina diu tia eikou ahi. Hiche jong hethei talouvin, alhacha ho adam in apang tan, mipi ho jong hitin ilengvai tau, ilungdong gam tau, Pathen kounau ahi, ihethei tapouvin. Tuni in Pathen ikounau vang chu ibonchauva lhagao a ipengthah diu pau Pathen dei ahi jeh chun tuni inam sung uva, insung uva lhagao mangthai ho gel lou taona ana mang diu tin. Chule inam sung hin kingailutna um poi. Aphung aphunga kikhenna, chule aham ahama kikhenna, a insung a insunga kikhenna, aloi aloi a kikhenna, na ukiu kiti na hi inam sung hin atam lheh. Hitobang kibung khen namna lou, kingailutna ding Pathen in ngailutna eikou ahi chun, ngailutna um theina ding toh, ibonchauvin taona namang u hite. Chu jouse a ding chun taona mang u hitin, taochaina hi Evangelist Thangboi aman in neipeh uvin tin, ajou phat le gollhang ho koi pen ham, keyboard athah kichop pen chu ilang mun a hin domdoh lou chu kipah in tin, taona kichai phat le thanna khat in nei diu ahin. Tuni bonchan Pathen henga tua kan phondoh ho cheng toh, ajou a taona ngaichat hung kisim lha chu ina tao u tin, taochaina Evangelist Thangboi in neipeh thei dan chun Pathen henga kipa thuseina, tuni chan in lopuina ho kipa thusei u. Ka mong thei tao. Chule, inam sunga kingailutna um tao. Vana um ka Pau, na min kija hen, na gam hung lhung hen, vana na lungchan kim bangin, hiche leiset ka chennauva jong na lungchan kim ka bol tho theina diuvin, nei kithopi uvin, ka taovin ahi. Hallelujah, hallelujah, van. Laltouna tou jing jing, keiho eive jing jing uva. Nangma min ka thangvah uve Pakai. Na loupi ngei jeh Pakai, na loupina bangin jong ka houdoh jou pouve, nei ngaidam teitei un. He Pa, keihon nangma na hou hih jongleng nang na loupi thotho ahi bouve. Ahivangin la keiho ka kiletsah dan hi Pakai nei ngaidam teitei uvin. Hou lamkai tamtah jong He Pa. He Pa, hou gut tah in akigel uvin ahivangin Pakai, Satan lenggam keh len in apang tauvin ahi. Oh, hallelujah, na henga ka taove, lungset them Pathen tunin. O Pakai, ka chihnauva nei kisonsah hih uvin ka taovin ahi. Ka chihnau hi ka ngol behseh uve Pakai. Tunin Pakai, ka lungthim u khoi teitei in ka taovin ahi. Na sohpa hilai muna thupi ahin lah na nangman mangchan tia ka taovin ahi. Akam a thao nu o, na nu sang nu pen ka taovin ahi. Pakai, mihon eithet teng uleh nangma ka kipa ve na diu nang na sei nalai je. Hallelujah, hallelujah, na min theng ka thangvah uve. Na loupi ngei jeh u. Na min theng ka thangvah e Pa. Hilai muna hi thingkho hatlou tahtah ong ka suhtoh uva, mei kati kong hamham jeh u na min theng ka thangvah uve. Pakai, ka chang cheh uva thingkho khat cheh kahi uvin, a-am le akong thei cheh nahisah uvin ka taovin ahi. Ameikhu meimei nahisah hih uvin tia ka taove. O, hingjing Pathen, ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tunin hilai muna maicham ahung kibol e, nu Lamneichong jinga nao nei ding. Nangma in Pakai operation kibolna nao neina dinga thisan hihen lang, nao neina ding hihen lang, doctor hihen lang, ipi jouse nangma in gontup sa koi ding ka taovin ahi. Na khut in nangman domtha dingin ka taove. Nangman kithopi lang chule Pakai nu Hatkhoning Tuibong ama in jong hitabanga hi tahsa dammo behseh jeh a ngaichat ahin nei hi. Tu le tua Nazareth Jesu mina na suhdam ding ka taovin ahi. Hallelujah. Na min theng ka thangvah e, min lah min chungnung Leng Jesu na henga ka tao ahi. Nangman tu le tua nangman na suhdam ding ka taovin ahi. Ka lah uva hung jao nom in jao theina thahat pen tia ka taove. Ajao thei, ajao nom ho suboi hih in Pakai. O, hingjing Pathen, tunia mi tingting ho jong nangman lhakang uvin tia ka taovin ahi. Pakai, o, hingjing Pathen, lhagao ngailu ahipouvin, lhagao khamtang ahitauvin ahi. Hiche pang jouse nangman abonin phutkeh ding ka taovin ahi. O, hallelujah, na henga ka taovin ahi. Tunin Pakai, na min theng ka thangvah uve. Ahung kikhom jouse, lhagao thahbeh, Bethsaida tuikul a chomlut chu nahisah uvin ka taovin ahi. Nangma hung kichoisang in lang, na thu henga kilamkaina diuva nangman mangchan tia ka taovin ahi. Ka taonau phattheiboh dingin ijakai loupina, thangvahna, vahchoina abonchan nang pepum in ka Pakai Nazareth Jesu minin ka tao jouvin ahi. Amen. Chan chu tan. Honeo keyboard kha kicho chu, in neipa kon kasei nai dam da. Kipa thuseina khat hin nei kit ing kating. Keyboard ichi hi GMFDI mo ministry a hin, kibukim lou hon adop le le nanga hi asung langa hi abanima aum tai. Chule mo hin practice abol jing uve, chun ayong chu kidam to hin noi langa kona. Chun Pathen Lhagao Theng thuphon tahsan adeh a kipe jou ho, khat le ni koma akisei in mi 10 a konin panpina aume. Hichu hi WhatsApp a chun kisei tai. Chulai a hung nute, pate, ahin lang hon ijah lou diu chun kahin simdoh nomin. Nu Doching Paite, ama hin 10,000 ahin thoh in. Pa Paosat, aman 7000 toh in, Pa Mangkholan 7000 toh in, Pa TD Paite, aman 5000 toh in. Nu Gauching Paite, ama toh chun tua Pa Pu TD Paite hi, amani hi nupa ahi lhon e. Chule Doctor Hegin 5000 toh in, Pu Onkholun Haosapu, aman 5000 toh in, thakhat i beng u te na, i beng u chu achom le toh in. Nute khat, aman amin seidoh nom pon, aman 5000 toh in, Pastor Ngamlun in 1000 an toh in, Pa Lulun in 3000 an toh in, Pa DT 3000 an toh in. Chu chenga konin, chu keyboard hi, 30500 hi. Tua hin jingkah chun, board ho ka cho in, akoina, atunna ding semna toh, 5000 6000 lang lut kit in. Hicho jouse, tuni in, Pathen na, lenggam na hin tong ho jouse kipa upi, vetsahna khut ana beng ute. Pathen in tamjo a, phatthei boh ding i taona uva hin, jou phat le, tua hi Pathen vahchoi la i sah diu, i sah jou phat le, jou phat taokhomna point kan pe ding, kan pe jou phat le, taochaina hi Pastor Ngamlun in nei ding, cha chu chi keyboard jong an lhan doh ding ahi. Mipi ho bonchauvin, chigenthei lungdonna gam ahin ti. Pathen vahchoi khom dingin ading soh kei ute. Lungdon pilhing pumin ka ngah e. Nang louvin Pakai nei umpin lang. Nang genthei lengpa ka banga ka ti. O hung lengin Pakai kingai jing. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Nang genthei lengpa ka banga ka ti. Na gam nom jo dalha jing jongleng. Kong kong kate Pakai nang tailou. Senna na banga ka kapet hi. Nang in lungmol a na hung va in. Amen. O hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu pon bangin ja in ka chung uva. Hallelujah. Nang genthei lengpa ka banga ka ti. Pathen in eilhenpeh u, ama vahchoina la ahin, ahithei le, hapta khat le khat vei vei jong kisa ji le, dei um e. Ka lamkai ho. Hethem u tin, alopi pen toh, tua chi genthei lungdon na gam ahi Pathen. Ama toh eilhenpeh u ahi. Thuphon ni ho vel jong le, isah teitei diu. Ti chu request kan bol ahin, tua hi abana hi houlhacha ho a dinga itaopi diu ahi. Pathen thuphon, keiman kahe nai, page number 9, aluipa a kan sim nom e. Pathen in anam mite dia akidah thil thum aphon nom e. Hiche chu ipi ham? Houlhacha hon amipi mangthah ho vetup louva, amaho kinopsahna le haosatna dinga, amaho ding bep ma houlhacha sum le pai avet louva na atohna Pathen in akidah khat ahi. Thum ahi o, athum a kan sim lah de. Nanam mipite chu anam miten jong houlhacha ho anga, ka anga, ka mun thenga, athil thenglou bol ho, sum le pai thenglou ho, ahung to uva, athilto ho jouse a chu Pathen in phatthei eiboh u ahi tiuva, ka mun theng jouse kidah um kasah ho jouse chun asuboh gam tauve. Hiche thil thenglou ho chu ka mun thenga ahin choi teng uleh keiman amaho phatthei boh louvin, nangho chunga phatthei ding ho chu nagalmite chung joh chu ji ahibouve. Houlhacha ho abung bunga kikhen uva athumna hi. Amaho keima Pathen khat bouseh kahi ti geldoh talouvin, amahon kanatoh u khatpa chu amaho hou mun bou uva, hiche Pathen loupina kiphong ding adei uvin, hiche chu Pathen khat bou ahi banga amaho jong kipumkhatna toh ding pa chu ahaimil tauve. Chujeh chun ahoubung kikhenna um jeh a, nanam mipi ten keima natohna mun jouse, hoilai mun katoh hijongle, keima khat kahin, hoilai muna katohna jouse chu kei dingin khat a katoh ahibouve, kei dingin akibang ahibouve, keiman khat kahin, nahoupau khat kahi, nangho abung bunga achom choma nakikhen uva, keima khat kahi banga nangho jong khat a houbung khat banga na natoh dingu. Hiche chu na Pathen u lunglam ahi. Pathen in athet ho chu, houlhacha ho, lhagao mangthai ho boipi talouva, sum le pai ho boipi nau akhatna ahin, anina chu amun theng, pulpit theng hi tua eiho, atheng ga kisei le, imlou a chu kani a soma khat ho. Ahilou thempu hon, thempu mijanna soma khat anpeh ho. Ahiloule number 4, kani lou le ai, aphalou jouse a ilangdoh ho. Pathen angsun ichoi pau hi, Pathen akidah pen tai. Ka mun theng chu nasuboh gam tauve. Nute ho khat kani nei lhouvin. Ahilou kani nei kalhona chun, pastor pa chun akani in soma khat akile. Sum hilou, kani a soma khat na. Hitabang chu inam vang ta. Tuni in. Hiche a dinga itao diu ahi tuni. Houlhacha ho. Akhatna chu Pathen in, houlhacha ho in, lhagao mangthai ho khohsahna ding. Hiche masang chu khat ahi. Khat chu ipi ham, tunin Pathen thuphon atahsanna ding. Pathen eihoupi nau pa hi, Pathen lhacha hon atahsanna diuva tao ding. Ajeh chu amahon atahsan teng uleh, amipi ho hi abaisa chu. Tunia houbung tin amaho chu la. A mission a, mission lamkai alen alal ho. Chule houbung a, houbung lamkai ho. Ati lou hila, chulai mun a che lou ding a. Tunia amaho hi, ahet theina ding, Pathen aw hi, ahet them theina ding, atahsan theina ding ahi tao ding. Amahon atahsan teng le, acham louvin inam sung hi, Bonchauva lungkhat a Pathen u ija khom uva, Pathen lunglhai a, tahsa lhagao a, Pathen phatthei boh chan diu ahi ti tuni i taona point number 1 chu chu ahi. Anina, lhagao mangthai khohsahna ding. Pate ho khat. Iti mo chu Pathen lacha kiti le ham, Pathen o bel hethei lou ati. Ahivang chu hon het nau chu Pathen lacha ahi a chu asei, alou thei lou a kisei chu. Amaho chun, atahsan lou ho chun, Pathen lhagao, Pathen a dinga lhagao mangthai ahuhdoh diu chu, hamsa thim chu na. Hia chu tunia, atahsan thei, akhatna chu atahsan na diu, aban le, lhagao mangthai ho khohsahna diu. Sum le pai ho sanga chu, lhagao mangthai ho chu boipi na diu hin ta. Houin sunga, kho kho, houbung houbung a, anei jou jou houin sunga maicham sem bou. Tuni. Vaicha genthei ho. Tua hilai muna mi Joel Baina kong chan mo ho hi, gache uva Pathen thu agil uva counseling gabol uva pengthah sah u. Um hi. Um lou di chu. Hiche jouse chu Pathen lhachan un akichom khom a tunia umpi. Tu Pathen kiphonna mun hung hita la. Tunin, lhagao mangthai, akhohsahna diuvin, taona mang u hite. Abana, thil thenglou ho ahin, tunin, maicham bouseh ti pou te, i gamsunga thil phalou ho amanna ding tao te. Kani le tamtah kimol kit in, thil phalou a kivei a, sum le pai hol a tamtah. Ka potna pen tah khat chu asot be nai pon. Nute ho khat in message chu. Veng nom chu. Nute hon khamna thei hi amat u chu. Amat u le ahung uvin, in la pi ve chu. Hichu ai ka ju va thal ka lam u he ti ve chu. Koi hi vang kisei ponte. Volunteer jong hi maithei, i thingnoi ho jong hi maithei. Hitabang ho hi i nam sunga um nalai chu. Hichua i lam u chun mi kha thei na ding i gam mite. Kha nai sai lou. I ho lang an ngat na, i ho lang kikap tu nai man ding chu. Kichat um tai. Tuni. Hitabang ho, thil phalou a kivei ho. Jesu min kha u te, taona. Akivei ho Pathen in ahoupi a, ana uva. Apha, ahoi, adih a sum i holna diuvin, taona mang u te. WY, brown sugar, ahilou le, number 4. Khamna thei iti le, abon chan kei ta chu, khaini kua bia di ho chan kei. Christian, Pathen in i ho hi, atuma in kivaipohsah diu chu. Tua hi pat uva ji chu, choi u se aman taka Pathen in, i gamsung phatthei boh lou diu chu. Tuni hi cho chen ding chu taona mang u tin, bonchan lunglut tah in Pathen henga kiphin u te, taona mang u te. Pathen lhacha hon, atahsan taka i nam sung u, mipi in atahsan thei lou te, taona mang u tin, taochaina toh, che keyboard hi, Pastor Namlun in, in lhanpi uvin tin. Tuni hi dan chin Pathen henga lunglut tah in, taona mang tau te. Pakai, na phattheina kidang nei chan uvin, tuni nikho chan in lang puta. Khat le khat kitao kop tu theina lai phat nei pen ka kipah na lom ahi Apa. Ka ngaito le tuni in ka insung uva, ka nam sung uva, nangma loupina neipui dan ho hi Pakai, ka seipeh ho toh hin seibe tha thei ahi nalai na ti ka ngaito le he Pa. Tuni ka ngaito ka kihou teng, Pathen atheng ahin Satan abu ahi. Ka tiuvin keiho la ka theng mong mong pouvin he Pa. Ka gamsung u thudol ka sei jiuvin ka lai. Ka ngaito le he Pa. Ka min mai mai uva he ka lung alhai na dem. Lungset in nei ngaidam uvin he Pa. Tuni chan in jong na o ja ding jong kitom la ten ten. Nei houpi lou le bon ka lhau se ding lou ham he Pa. Nei houpi u le nom nai lou. Ka ngol behseh he Pa, nei ngaidam un. Mihem hina hi na gam hung lhung thei kahi poi. La sempa, leikel muiching te pui di lou. Iti ahi di vem ka, o ka ngai ve. Nangma louvin mipi te lamvai. Nang louvin Pakai ka lamvai ji ta. Amin mai mai in Pakai Christian ka kiti hi. Nangma thenna ka he. Tunin ka ngaito le he Pa. Kum le lha la che tam tan kum 100 ka val tan Christian ki. Ka chon nam louvin Pathen hou lou na la. Ka ngaito le. Mihem hina in Pa ka pulal he ji. Hijongle tuni lamkai ten agel thei louna ho jouse Pakai nangman suhlhah. Gel theina lungthim nangman hin pe. Mipi ten jong ka chon hil louna uva kona ka kile hei lou le Pa nangman na muto uvin. Hijeh chun lungset tah in mipi te jong Pakai lunggel na, lungheina gomkom neipe teitei un tin Pa na koma kahung tau ahi. Chuna chung chun in he Pa hin ve pe mi. Hiche lai maicham muna ja le dingin lamkai te tohgon noiya Pakai keyboard athah ahung lhung kit tan. Hiche keyboard hi kahin tum jing teng ule na loupina hin lang la he Pa. Lamla khomola vale hon keyboard kin aja teng jongle lungheina gomkom in hin mang teitei kati. Pakai, akipa thei lou te a ding kipana hung hi hen lang. Mipi a dingin halna thah thah hung sona keyboard hung hita hen tin. Ka Pakai Jesu min in na khut a kahin lhandoh jo phat ahi. Phat chomcha Pathen thu a, Evangelist nu in phat chomcha ahin man ding ahin, ama ti masa te. Mipi ho jouse sun pha. Hallelujah. Amen. Pathen apha e na. Amasan kipa thu neocha kahin seidoh nom in. I sopi Paulun Khongsai kiti sepai khat aumin. Ama chun thuphon in laiya pha ding tin. Dunlop khat le bag khat eichopi uvin, ama chunga kipa thu sei ka phat na beng ute. Anina hin kahung ding hi, janlhah a kipah tah thuphon um jeh a chu. Hiche chu sei dinga chu kahung ding ahin. Amasa chu Oja Punan phon ji ahin. Tunin kei kahung dingin hiche chu thil jouse Pathen pui dan le Pathen i ngailut dan ho hi ahethem lou tampi dingin, ipi ham adem ho te tao te lou le hethem lou dingin aboi tampi um jin phaten ngai jiu tin na thu ho jong hi. Ei pao hi ti ham kha a chu. Ei pao jong akile la ngai la le ngai a ngai mo. Na, alang khat nei la tu chan a ngai a ngai khat ahin. Tu masang chun keiho dinga hin lunggel nopna kipana ti hi alhomin. I samkil jong piam khat na sei diu, i khut liam jong piam khat na sei diu. I kengkoh ho jong hi a design an vet kit diu, avom ahile bui ati diu, akang ahile bui ati diu, ina min kivon ji jong um thei lou khop in akibui tan. Kei le Oja Pu dinga chu hin jou nom lou he na. Amdan chu lim kakilah uva, themkhat kadin khen u jongle kinau ham iti, kadin man u jongle itiu ham ati, kei le ka, kachate toh hin di dan jong kahethei pouvin. Jana chu kalung u hanga kabon chu kei uva khat katou uva, khat kadin uva, khat etaho ka uva lim kakikap u ahi. Hichu chu ipi ti an sei kit ta ti vem tile, Satan in abol e an ti kit mai thei u ta chu. Ahi tipi a ibol jouse hi. Khantouna le design a lengdoh dan ahi tan. Kei hadam chan uvin kakipah in. Khojim jong kisem jou lou, na khat ham ni ham min ichate jipa ni sem peh a chong chu. Taona kiman phat le chu chong mo ji jiu na. Tung ka chu kan la doh a katao le, tao chu khat kamat kit u le nasat dan na chu mi ni tah kan man uvin. Khojim a ngo ngo jiu a chu kan la doh le, ipi an sei kit tam tile la doh le paval hat che de ti kit uvin. Ila doh le phun u, ila doh le phun u, i kilo ta uvin na. Ahi tipi a kitho in. Ahile jantra mantra kalah doh hon ho jong chu an sei kit uvin. Pathen lhacha evangelist pastor hon chi atham lou ding, alah doh lou ding. Athempu hon bou lah doh ding ati uvin. Athempu hon amona toh thi kho tah a kilah doh ding na. Thilha in thilha doh le thilha lenggam kichai ding ta. Ahivanga chun an sei kit nei le solchah Paul jong ana la doh in Pathen in jong ana sudam e ati kit in. Acha chun akichat ham kati kit phat chun ahile, kicha pou te, thilha sanga doi le kau Pathen a chon i kidin te pilo le kon abol dam ati kit uvin, amu amal jong um thei hi. Ahi ti khan a eu eu uvin ahivang chun. Hiche ho jouse le nampi maha tho a, i hung kalson lai chun na. Oja Pu hin kei dingin lhepna atam in. Keiho ati chana pulpit lang jong kahung doh ngam ji hon lou e keini ding ahi. Ajou le min akinei sah e tin tin. Ajou le ipi ham tin katin keiho kakiphatlam nalai seh le chu nampi Pakai in ahoupi na chu nampi lungkhat tah nang kei ti umlou a. Hilai a Pathen loupina i phun khom diu chu kidei ahi. Hiche lai chun mihing hina in abang ni le tahsa lunggel asangin abang le chi chom chom in lunggel tampi ana kinei jin. Kana sei jing in ahi. Hijeh chun keini dinga chun natao diu chu athupi pen adang apoimo poi kana ti jing in. Hichun leiset lunggel lungngaitona, Satan natohna konin na Satan in attack in bol hon in, amasa chunga pumpi agina jong chu athigam ding hi taobou chu atamjo lai mun a ho chu lai dunga kalalnu loi chu lai kachate mit chu hovah ding lung. Akikhin doh chan u le lai chu, achu chun aging khan. Pathen in eiveng bit uvin aloupi nei musah khat cha kakisukha pon. Ajing athai ni hin keima kho helouvin ti chun kana lum kit in ahile. Ahi chu chung chu hilou lang tah in ile doh uvin ken kho kahet lou chu kahe pon kei chu amu kahi. Ahivang kanu kapate ka u kanaote in adom uvin nathou uvin ken kho kana he tapon kati ho navat lhagam tan. Pung 6 ma pat a pung 8 kah chan a sot na sot le ta. Ka tho lou be pa na i hung tham u le, kei chu ka ti na vat tha chai le ta. Ahivangin cha chun amaho lungdong uvin doctor pu din agu uvin, hiche sunga chun, hiti chun ken mang ka mu ho chu ka hung khah doh chun ka sei le, amaho chu ati ja kei uvin. Hiti tabanga chu lhepna tampi hi, kei loi pu dinga niseh a hung jinga attack ei kibol jing ahi. Ka loi ngai tah tah jong ajongin, ka nu ka pa ngai tah tah jong ajongin, ka sopi ngai tah jong khat ven jong ka sei tan. Ipi ham inu ipa te hin ilim imel hi vet le eive jou talou a, ka nao hai hon tan ti jong atam atam ahi. Ahilou le saina ahilou lou a um dan chu, in ho bang jong hi, nampi na hon ni sahpi dan uva, ei than uva, ei joh jeng u ahi. Ka sei jin, koima chan cement bag khat i chohpi jong tou hih ve kati. Hata be hi chu, ka insahna dinga cement bag khat le mama chini kilo khat in choi jong um lou pi a. Hichu ka ngaito ji ding le, donbut ding kham jong jong le, hichu jouse chu keinin ka thoh jing man lai a chun na. Oi, apu jong lhepna tampi four corner in ahungin ama jong. Hiche va chun tahsa lunggel asang atin, Pathen in nadalha tang katin, najang taponge atipoi. Pathen in aphat apha kakipana pen chu, aman keini hi eijep masat pen ji ahi. Nahon nahida keiva nanuija uva, apan ajep lou kiti chu chalam cha hi bou chu. Pa tahtah hilou kiti chu. Pakai jepna nachan lou le, acha tahtah nahilou. Ana kisimdoh a, ana kija ji a. Tuna keiho chunga hung lhun phat na, kakipah u chu. Amasa chunga ijon lele chung uva chu. Kabui uva taona kimang talou, na keiho chun. Taona kimang a kilhan theng nam talou a, hitia chu, o, henu, bu o, me o, hoilang o, damlou o, ta chu kibui ji ahi. Hiti chule hepan achate hi ahin pe ji chu, thip tau, naval tau chu, lang hih tau. Na, ti ho tabang. Nu le pan ichate ihou tabang banga Pakai in achate keiho jong eihoupi ji ahi. Kipah jin. Tu chungin jong, kadalhah ding nahitai, ahilouleh amangthah ding nahitai, atipon. Tahsa lunggel asan jeh chun chomkhat Pathen in taona ding le, ahilouleh kisuhhatna ding le, kicholna ding phat eipe jin, kakipah e. Hia chu, Pathen chang ani hi jeh a chu Pathen in alhacha pu ahin lhen kit na, oi Pu Mangneo, ahin jah a, keini hi chomcha khat ni kakichol lhon ahi. Pathen phasah le nang jong nan lhen kit thei, keini jong in lhen kit thei chu Pathen program ahi. Ahethem lou tampin GMFDI te akina tauvin, akikhen tauvin ti ho nasei uvin. Hichu chu sei ngai ahipoi na. In chen lou chen kinei, aumdan chu napa jong ahilou a ju le sa ne ana hithei, kani jong ana kikhai li gu hithei, mihem kinei chu problem kinei soh kei chu. Hichu jong chu leiset gam hina gel lou thei, vet lou thei ahi ji pon. Hiche tahsa lunggel ho chu asan ji teng le, Pathen hi Lhagao Theng ahin, aman achate gep phat apeh ji. Hiche na dinga chun chomkhat kichol lhon in, hiche kikah a nakisuhhatna ding, nacholna diu, nathao akido kah in, kalhacha um thotho nai ama jang nge tia, Pathen in, oi Pu Mangneo chu jah thei jeh a mang jan khan chu la, hallelujah. Hia chu ta keini hi, taona tu chan a tang ho, ta an kaidoh chu a last a kataopi hon. Chulai kajao nom hon ahivang a tu chan chu kataona lai uve. Hitia hi kiboina lhum lhum ahi jeh chun mipi ho lah jong lungmong jong kajao thei hon pon. Phat chomkhat chu Pathen in kichol uvin ti chu. Ngatauvin kanatong tahen kadalha tai ti hilou, kichol min si chini chi thum um chu. Taona kiman un lang naho dingin, kisuhat un lang, an le tui kineo na nathao kidodoh sah uvin ti hi chu. Hiche pen chu hethem lou tampi naboi uvin gamla lei nasei uvin. Hin hilchil ding kati le amasa ni in. Oi, apu hung lhun nailou jeh chun kana hilchen man pon, ama insung kin khat a chen, Sunday ni chun ahung lhung in ahile. Tuna hi kana hilchen ahi e. Ama umlou kah hilchen ding chu ahithei pon na. Ahi chu ahilou lou lang thil tampi a thu hi lensah lou ding, gel lou ding ahi. Eipho jin, eijep jin ahi. Pan achate pho ding teng le, nachate najep ding teng le, insahte koma hung tadiuvin kachate kajep ding tia koimacha nakou ngailou. Kot kikam khoma room sung langa kibei hi bou chu. Na hilou hai, nupa na kina ding kon un in veng ho nakou ji vang. Koimacha tu abe kou khoma kina jong khat cha cham hi. Tuin kapau toh kakidel ding hiau na on la hung uvo ti koimacha umlou. Agu a kikina la, agi kihil a, agi kipho ahi na. Ahi chu banga chu hepan naho langa namu la nahet lou ding. Kaka gin chu naja mai thei na. Pan eijep teng kho la numa num ilha jouse anung le atui a tui. Pan achate angailut teng ajep ji. Jepna nachan kha nailou le nang jong naha tao ngai. Acha tahtah nahilou a chu keini chu chomkhat tahsa lunggel asangin. Natahsa kapo gih hila. Phone chu hong mong mong tau. Sikhel bung 1 chang 1 ati uva jih diu. Sikhel bung 2 chang 2 ta jeh a ma ta ya sun na. Phone na khat te kihong nge ta group khat na ilut ngam le vet ngam ngam hitalou pi chu. Kei le hepa kihouna mong mong. Chapa kichan cha khat ho vai ho. Zalen gam imu niu le, abon uva ban kiu thah thah ding kata kapai. Pathen in bol mai ngailu chu kidem ho jal jong Pathen kathangvah. Amon idam lou ding ti kihat thei ding ham na. Tuna hethem lou lai ho jong oimo dei poi kati chu, eiban ni chu jat kiboi a. Asei kit uvin, thilha ho daldoh uvin, akoi den nei ti kit uvin. Achubang thanom henom chu hung uvin ti lala, hung mong mong lou. Hung uvin Pakai gin ji neilou nge ati banga chu. Ibon uva kihil to ngai hi chu na. Hichu jong lungneo pi pon a chu Pathen in chomcha khat chu kisuhat lhon in lhagao in vang Pathen a gao mi adalha tapon. Chomkhat kisuhat lhon in nang tao lhon in lang. Relax hon na lhung hon jong kicholsah dom hun in ata, phat eipeh hon chu. Ahilou lang tah i lendoh sah lou hel ding. Hiche kikah kachol hon kah, kathakhel hon ding sopi ja um nalai. Ja ding ngen chang hiu hi me na le. Akeini seh seh chu hi tete di tina hilou chu la. Hichong chu hintin, chuchun nahethem u ding ahi a chu, tunia chu, kei koma chu hiche thu hin phong in ati jeh chu, kei in sol jeh chu kin kan sei kit ahin. Jan lhah chun ahung in, i ngailu Pathen in nam hi kasemtup na ding na nam u, chule na gal u, najona diu anai lheh tai ti. Nai tai. Hiche kinepna le, gal jona thu le kinepna thu le kangailut nau thu chu, ni thum ni le nilhah pung 7 a kahung sei ding atin. Saturday ni nilhah pung 7 ding. Bun kinep a sen nang sangkhol lum tah tah in kia vin nang pung 7 a thuphon um le, hiche nilhah beh khu lenkhom i bol got diu ahi na. Advance Christmas tabang a, ahung hung chu atou dan dingin hung vin nang lam kol i bol uva lenkhom i bol diu ahi. Hichong chu, ajeh chu nilhah khat in nahung soh kei hih uvin na. Hia chu Thangcha ni nilhah pung 7 a Pathen Lhagao thuphon houpina um ding ahi ti chu, hiche phongdoh dinga chu kahung hin chule, tu hapta sunga, chomkhat Pathen in lhachapa le kei kichol hon in atina point chu, hepan eilungset hon a, eingailut hon a, achate kicholsah thei chu la, asilang pa kinam in akidam ti pa ahipon, Pakai in achate noma jong akicholsah jiji. Angailut jeh chu kichol hon in ati, asilam hilou ahi na. Khuti lou le, iti ni gui a ni gui li kagol hon am hepa ti ding a umdoh ta chu. Aman achate kicholna ding phat jong apen Pathen kathei. Iti ta. Operator lang ho hi akhat a keng kisuh lou ahi jo, akhat mai kha kena ki. Achunga kitung lou pa kha keng kilha hi mai thei. Ahi ko hin, kei hin hethem na koma tu ka bona blind hi kit lou. Ahilai chu sitai kanao hin bol pha ni ti la kimai ka wa ni lhum doh kit lou. Chule thilpha hin bol jing ho chunga jong kipa thu isei uvin. Tunia i sopipa uvin. Iti dan a i Pathen Eiho vil a hung jeh a, ajahpa chu tolvot na nalupsah u ham, atin sepai ahi ama hi. Half ma hung pension dam, full a hung pension dam ma chu kihe pon. Half jong aboi in, full jong aboi in. Ahile chulai phongdoh loi loi na tang nga lou kei u. Kapau jong hi full pension ahi ama hi o. Ahile chu full a pa hi no no jing. Achapa sepai hi seidoh loi ne atin. Sepai ho jong kachim in kachim uve. Half ma hung jong la boi khe, full a jong la boi cheh kit ahi cha hi. Hetthem nei jing e ta chu. Hijongle Pathen in damsotna hin pen tin aban ban jong. Taona manpi lou an toh be be nalai, eiho touna jong an choh le. Thuphong pa se e talou ana. Eiho an choh di jong kinem amin. Thuphon ni le lung alhai le cha le neh thei an thot kit mai thei. Hia chu Paulun Khongsai sepai ama hi taona jong na kop utin thilpha bolna chunga insung mi abon in Pathen in phatthei boh hen ti toh. Hijeh chu kan sei hi tin, keiho ding jong taona nin kop uvin insung ministry a ding ti toh taona ngaichat kan phon kakipah e. Hallelujah. Amen. Thina jong bil kit diu, o, ija ve. Kipah mama jeng ven. Chomcha khat tin sao kan mangin. Ken ka hom tho tho e. Ya chu, iman val jong le ka kihop to chan ahi. Ipi hon ni het them diuvin kang tauvin. Seidoh nom hi tamtah kinei. Pathen i ngailut nau hi seidoh nom hi. Nikho 477 chan Pathen in mapui uvin. Vannoi leiset chunga nam hamphapen, chule tunia chulai muna hung khom ho hi mi hampha chungnung, ahamphapen ihi ve ti hi tuni in iseidoh nom uvin, tuni ihamphat nau isei got u ahi. Ihamphat nau ini kihet ji lou chu. Hiche kapuna ji, hichu chomcha kan seidoh nom in, hiche hin Noah khanglai hinkho thusim a konin ana ve ute. Chujouvin Pakai leiset chunga mihem gitlouna apun jal a, chule anikho khoa lunggel u lungput u gilou jeng bou chu ahi chu amudoh tan, hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile, hiche chu ama lungsuh genthei gunsetna in apang tan ahi. Genesis bung 6 chang 5. chang 6 ahin, Matthew bung 24, chang 38, 39. Ijeh inem itile twi sang lit masang laijin Noah konga lut ni geijin mihon aneuvin, adonun, akichengun, akichensah un. Chule twi sang ahung lit a, abonchauva alhohmang kahse chun ima hephalouvin aumun ahi. Mihem Chapa hung ni jongle chutobang ding ahi. Pathen Bible theng simdoh ho Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei boh peh hen lang. Chunin Noah khanglai chu ipi ti tam? Tua eiho phat hin kibang chet. Hichea chu Pathen in Noah khanglai mite ho chu abonchan keiya twi sang letna ana suhmang. Ana suhmang a chun, alhachapa Noah hi Pathen mitmu a ama hi lunglhai ana um. Pakai mitmu a lunglhai ana um. Noah chu midih, ama khang sunga nolna bei mi, Pathen toh kilhakang lou ana hi, ana kilhon jing jenge. Ahivanga chu Pathen in Noah chu ipi thu apeh em atile, kong in nei asem ding athu. Pathen lungtupa chu ama in kong jong chu hinpi jeng hen lang, hichea chun huhdoh jeng ahiloule, a Pathen thilbol theina chun, imakhat chun huhdoh jeng le kilom ahi. Ahivang natoh apeh chu. Google lah a ivet na le, Noah kong sui hi kum 50 chunglam lut dan akisei chu. Guphal thing hiding, adan dan a khatan ding, asunga pu begon aloi ding, atu, adung chu tong 300 hiding, avai tong 50 hiding, atun tong 30 hiding, bangkot na hon ding, adan dan thum ana sem ding, chule an neh jong, ajat lhingset ana kipolut ding ahi. Ama, a insung mite amaho mi get toh, chule gancha akop kop ma gancha ho. Aneh ding chu abonchan keiya ama nagon dinga Pathen in thu apeh chu. Bung 6 chang 22 chu ivet na le, Noah jong hiti chun abolin, Pathen in bolin atia, athupeh chengse chu abonchan, abol bukim soh tai. Achomlam lama kan mat e. Oh, a Jesu phat ang tapu. Tunin eiho vang Pathen ngailut chate, Pathen in Kuki nam mite hi ihung vilna diu hi aman ana gonsa ahi dan pa ana seina chu kan simdoh nomin, 2nd December Pathen Lhagao Theng thuphon a chun, hiche leiset miten agel phah lou le amu phah lou thuguh thum ana sei lah a chu akhatna chu chu. Nangho keiya kona kathisan a kalhatdoh kachate nahiuvin, hiche leiset kana tundoh masanga, mihem kana sem masanga, hiche mihem in leiset achut masanga, kathisan a vannoi kalhatdoh masanga, nangho nam mite hi kadeilhensa nahitauve. Kaumpina le kavilna ding tohgon keiman kana koisa ahitai. Pathen in itobang a ingailut u ham, ina lhensa u ahitai. Oh. Tunin, igamsung, inamsung, ichondan u, ihindan u le, ajou a itaona iman ho, isum apai hol dan ho. Pathen lachon, Pathen lungtup talou, nam lamkai ho, amama inchenna dinga nam lamkai ta. Houlah chu hon sum le pai bon boi puan lhagao mangthai boi khohsah talou. Haosa in agamsung anop nop ma man uva, kani le lhona pe uva. Akhosung mi ho ngailut lam talou, sum le pai mai mai igamsung u ana lo ta. Noah khanglai toh kibang chet a hinkho iman u ta. Chulai a chu Pathen in ama angailutna hiche gal a eikou. Gal eikouna a vang gal hi aman koima cha nam chunga jong abol khah lou, atoh khah lou, eiho nam mite chu avantil a hatpen Michael chu idinpi diuva, eiseipi dungjuiuva, atahsan ho chunga hung a. Tunia eiven uva, gal nei jing lai, tunia thipchetna Pathen ivahchoi uva Pathen ithangvah. Pathen ngailutna ve tang. Adem ho jong, Ha, dema dema ho jong tuni chan geiya Pathen gei thu lou pi chu. Angailutna tou chu. Amaho lhagao jong chu ngailut ahi. Tuni Pathen ngailutna sang mong mong ahi. Eiho Pathen tahsan ho, chulai muna o tahsan ho, eiho jong Pathen deilou tamtah ibol doh jiu hila. Eiho o tahsan le, eihon ban, ama deilou ibol doh jiu le, atahsan lou ho oimo pou te kati. Tunin. Noah chu thu apen, abol ding atoh ding, ulsa longa atoh ding sima. Bible a umlou lou tamtah isei ho, tamtah um ji. Ai, tha ve ti ho chu kei vang kasei nom pou. Hahsa ding chu, akum akum a hung lut, na an toh ding, kong an sui ding chu hahsa ding. Itobang nahah tadem gel tam. Nang nakipe le. Tuna Pathen in Kuki lam mite eikou nau, chulai muna eikou nau hi, lai mun in taovin ati chu. Namitlhi seng uvin taovin keima neivahchoi uvin. Hiche kahung kiphonna, kahoupi nau hi tahsan uvin. Anop dan angai dan na. Hichu itahsan uva le. Tahsa kiu hilou chu. Lhagao a jong chan inei diu. Tahsa phattheiboh ichan diu. Leiset a hi Pathen in nathum sanga lenjo kapeh ding ahi ve ti chu. Noah khang mite chu abonchan tui sang len a sumang. Tunia eiho lhagao khanga Pathen lhagao ama ana gonsa hijongle tuni Noah khanga chu Noah ama maimai chu a insung mite le ama le gancha kop ho kihuhhingna dingin kong in ana sui, ana suisah. Atoh ga kona chu ama ana kihuhhing chu. Pathen thusei chu anit jeh a chu. Tunia eiho jong inam pumpiu chu Pathen in mihem ho, leiset ho asem masanga ana gonsa hijongle, tunia chulai muna hi Noah banga chu Pathen lungtoh a, Pathen in kalunglhaina, na, ngailutna neitah a kana kitohna mun ahi. Chulai muna ana um kha khalkhal, chulai mun tah a ana um kha khalkhal hi ivangphat u chu. Evangelist nu bang hi hin mang ta hi hen lang hile, tunia eiho hi chulai muna hin Pathen o hi inam uva dinga chu aumsa chu na, Pathen gonsa chu. Ahivang chu evangelist nu chu ana hi ta hi hen lang, Kangpokpi lam khat ana hi hen lang, Moreh lam khat bang ana um hen lang hile, tuni eiho hi lai muna hung ho hi ache jou in ti ve. Keima kache jou lou ding. Che malala, adem a number one a kapan mai thei. Ithoh lou mai thei ve. Tunia, Pathen lhachan u, Pathen dei banga na natoh a. Kibukim lou ho, a insung mi jong hilou. Amaho lhagao khohsah le ngailut neitah a na natoh jeh a chu Pathen chulai mun chan lhon. Ina ngailut neitah a natong, alhachan u, ina nei khah u ivang upa. Ama jal in Pathen thangvah uve. Tunia chu ama natoh dinga sei talou. Keiho jousen, itoh dinga Pathen in thu apeh chu. Taovin, ati. Tuni chan geiya, nikho 477 chana, Pathen in athupeh le, adeisah le, aman taovin ti thupeh ngaiya taona manga hung jing ho. Nahamphat dan dan u hi, nangho kal a hampha Kuki nam sunga, chule vannoi leiset a um talou hi. Ajou khat le, ana kingaise ji uvin ati. Houbung sunga, houbung lamkai ho, i pastor hovin, iphat lou sasa, jachat sasa hin ho, jachat pou te. Leiset a hi, nikhat a kichai ding. Nikhat a kichai ding hi, ihinkho. Vana ding bou gel u. Pathen natoh a hatoh jing lai ahi. Hahsatna thei tamtah, lhasetna thei tamtah, lhadaina thei tamtah, ichung uva. Hichu Satan natohna hi, Jesu mina ikha diu, kalise diu, itao diu. Evangelist te hon hung tao nati lou pi, tunia. Pathen asei chu, Pathen asei jeh chu tunia. Noah jong chu Pathen in athupeh banga chu kum aja ja lutna kong ana sui. Akum akum lutna kati. Kong an sui a, un salunga, atoh ga chun, ahuhdoh. Tunia ho hi anom da. Pathen o, Pathen thuphon chu itahsan diu, aman taovin ati chu itao uva le, itao nau jal a tunia hi. Laimun a natao nau, nataona mei ti nau. Namit hin lon jal a taona naman jal uva hi, Michael Vantil in tha pang hen chu Michael Vantil tha. Hichun igal u isat diu va. Tahsa gal ijona diu, lhagao a nikho khat le, Pathen angsunga kipa, mani sat kit diu chu. Taona mang ho, mitlhi seng ho, lhadai hi tao, lhadai lou be ti chu. Tunia lhadai sa, tunia Pathen thuphon asei chu la, alhadai nam be, alhadai ho, tunin. Live a ahilou le, nang vet uva le, tunin Pathen in jong asei ahin, alhadai um ho, ivangset nau pipen in ahi. Tunin, hunga, chulai mun a mitlhi senga, taona hung mang kit ding jong tepna kanei. Kaphat man hi, chom behseh tan. Sei ding jouse jong, sot kana kan ban na, chom ahin, hethem u tin. Hichan chu kei phat hin tin, kan seisa a chu Pathen in eilhenpi u, o loupi pen hallelujah sa kit diu, ama le taona point hung dingdoh uvin lang, VPO sin dingdoh na taona point, taona, ihet diu evangelist nu tuni, Pathen a chate ho din taopi u tin. Chukit le haosa ho, Pathen in apiu gam ho, asuhtheng na diuvin taopi u tin. Akhosung mi ho ngailut din taopi u tin. Chule nam lamkai nei hovin, ngailutna neitah a nam alamkai theina diuvin taopi u tin. Ama ama kingailut banga nampi ngailut uva, nam amapuina dingin, nam lamkai ho ding jong la tao u tin. Achaina kin kan sem ding. Pathen in ahung lhung ding, Saturday pung 7 ding le, hung vel kit ding jal un. Pathen in thangvah uvin, ikipana jal uvin, hallelujah nasang u tin na, on cha. Hallelujah! Amen! Taona jong, Pathen koma kipa thu nasei u tin na, Pathen hung vel kit ding jal un. Ka pahchoi e, Emmanuel. Pahchoina le lalna jouse. Thumsot ni nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat ding le. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem lhatna ka leng ho. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, itigil damna lungthim. Itisan damna lungsetna. Amen. Thathing meiya nabo ngaite. Lengkhat na ding sei khom jongle. Hallelujah, hallelujah, amen. Comment, comment. Live chat ni juga ke. Ish. Kap do thon le. Ha? Kap do. Ngai te. Ta chapa. Follow the. Ka kipah ve Pakai, Kuki nam mite. Na ngailut lai nei kou jing uvin. Tuni hin gal jong na man kei gal ahi nati in, nangman na sat, nei sat pi. Tunin gal nei te gal nei lou man ka mu ve. Pakai, ka kipah na min loupi sah kan ka thang. Tunin chulai mun hi Pathen, nangman nei houpi nau mun hi. Hung lhung di Saturday ni na Pakai. Na o ja thei dinga Pakai nei hui na diu, thusei pa Gabriel Vanpi nei jol pi jal in hung kipah na min loupi sah kan ka thang. Haosa ding ahi, in lam lamkai ho ding ahi. Chulai mun na lhasam te ho dinga ka taona ho. Adong cha nei sanpi di jal in na min ka thangvah e. Nangma taovin. Chulai mun hin taona mei ti kou jing uvin. Nei ti nei thupi u hin toh lhon in Pakai, jing ni puti jong le Pathen. Sa tuni sanga tamjo Pakai, hung khom kit na. Na angsunga taona hung mang thei kit in na koma ka taovin ahi. Akipat kona ka taona ho, na sana, nei mapui uva. Kikhen thei nei koi na ho kipa thu sei. Na angsunga ka tao khom na nei sanpi in tia. Na min thangvah puma na koma kipa thu sei. Thisan mantam tah i lhat lou. Phatchom pen Pakai Jesu Christa na min theng pana ka tao khom u ahi. Ni sia hung jou jing lou ho jong. In te mo tin. Pathen in. Ei thum i Ho jong, ta ja pa din. A ho jing ho jong, ha jing ho din. Koi pai na sam ho jong. In sei piu tin, pui jing u te ti, a chaina, dim na kan nei ve. Ikhat chu gari khat um toh na. Tahchapa hin khoma, tahchapa chu umlou chu la. Si, si, si. Gari khat, car khat na. Tiang. Ho lo di. Sei kho ho. Hey, sei kho ho. Sei kho he ma he.